Thôi, nang wakan yam na khan ba mali. Wakan yam na khan ganu da thôi. Ay ngasi su nangi da magleng da na leiriye. Leng da na. Ngashigi thawal sina ningsing halle. Ngashigi thawal sina ningsing halle. Aigi thamoy bu hena mache tahallare. Nangbu di aina kauba ngamlaroi. Nungsi saktam ningsingduna kaplibani. Nungsi saktam ningsingduna kaplibani. Nang ilaw na kiba numitudagi nagsindamayada na nairasyo kalibani asyo hamoy nungda numit kuding nang tagi wakalda numit kuding nang tagi wakalda. Kau ngamdraba wari kaya kaya haukraba thaudok mathang mathang. Kau ngamdraba wari kaya kaya haukraba thaudok mathang mathang. Loiba naidraba punshi khongcha tattana hangli panthung lambi. Tattana hangli panthung lambi. Ngashigi thawal sina ningsing halle. Aigi thamoy bu hena mache tahallare. Aigi thamoy bu hena mache tahallare.